Tuliram rong hang kapin khat ateng pen Assam University Silchar Vice Chancellor aphan ka chetong ram. Durga Puja katalon esek suluk sudak atomon kapavedaji aphan DCSI hemalong mai ingni. Hampang song poching room si DCSI hemalong pinpur alu kipidam. Kardom ataba birta long pen elisami velin rong parpi nonar jikta birta angton pen Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Tuliram Ronghang kapin khat ateng pen chitini phai inkoy arni Social Advisory Committee of Assam University Dipu Campus ahin pen Assam University Silchar Vice Chancellor Sai Hemalong Chetongdam Bangso kachetong damahut Vice Chancellor aphan Assam University Dipu Campus along kinang sot ason kapapleng ponji aphan pinpur alu pajirtekang Bangso pinpur alu along son cricketom alam the aputhak AUDC aphan High Power Committee kilang ponji Tribal Studies aputhak kapakam ponthuji AUDC along le kachirai kom thimchi aphan longle ahoy to an along ahoy apaisong kachingkai ponji pen danglok kinang sot ason amung aputhak jongpon Bangso kachetong damahut Social Advisory Committee Convener Longsing Teron Pen Japon Linsi KSA Maipu Bijoy Be KSU Kongchunbang Richard Ingti KSYC Maipu Prakash Terang KSYC Kongchunbang Bipul Tiso Pen Danglok Penang Anatum Chetong Dam Bangso alu along ke jongpon ason doan ke Bangji Durga Puja api Arsik Jit Pen EC along Chingwai Pon Popusi Vice Chancellor Pen Lamchak Nang Chipidun News Desk Report Karbi Anglong Live West Karbi Anglong angkang pi pining surhini rakresir kapnon ke Bangji Durga Puja katalon ningarong kachipi kardom esek ongdung armu chetudunsi talon ponji labangso katalon along rihing ame ke memedaji kangrikang krang pen rata phan kapasik saksedaji phan Assam State pen alam toy atengsi chitini phai inquiry West Karbi Anglong DCSI hem conference hall along mai ingni ke Bangji pre chiklo ni phai phopen mer cap an India kang pialong kithenai Durga Puja katalon ponji aphan atop anu kidu Hindu dhorom kirimatuma an jisik chedang ponbomlo laso puthak angsong pen alam toy atengsi chitini phai ingkoi arni West Karbi Anglong Durga Puja Committee do an aphan DCSI hemalong hangsi mai ingni pon halapu EPDCL Anparta Fire Brigade PHE lapen kaprek asai kam sai phuatum pen chingrum si arsik jit amai ingni si ingsamjun pen katalon long jephan chingki chingwai Labangso mai along West Karbi Anglong DC Syed Isfagur Rahman pen mai chepahim phupon si anutin kachetong dun abang phuatum pen chepachini asai deng mai along West Karbi Anglong SP Mrinal Dalugdar setame chetong dun si Durga Puja Committee atumaphan suluk sudak atomon kapavedaji aphan raikom saikhi atumaphan chiki lokke chokchi committee ahin penta dorplu volunteers jibi ponangji puta than paridun mai along kadu kabe bang pharuhini sosi arat chetong dun si ingsamjun pen mai chekak pon Hamren Pen, Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong Hamren, Ward Number EC, Hiti Bari Malong Kachithangklong, Rong Karbi Asar Thela Pen Lothan Bangpu, Jeng Inghi Asar Pi, Kaching TP Asang Tejutsi, Chomarong Chevoilo, Alang Li Karlitang Kaching TP Ke, Karditang, Seng Inghi Achorlo. Karlitang kaching TP labang so apir thelong ningkan troxer cap la troxi artanang plengsi chitini phai ingkoi atapor phai ke thomra minute thom cap apor arong cheboi tanglo alang lipir the rekte ka hochetame aning ingthir et kangsamjin abang phi tibok terai arat penta kachi bohong kaching check la son ave alang likai ke rengke mesela jok pini rong esi arat anparta tibok terai arat chetudunsi aning kituk amekri budun riti Bap ason thotsi munit atumta amhang thekdet lote arnisiki thinangji puajok apornak choksi puthot arong chewai thulo chitini phai ingkora isi rong pedosi puthot ni phai ingkora hini arnisi arong ke thondam ji aphan adapor phai serke hempen barponsi thiri me an pidampo Hamren Pen Daniel Inghi Karbi Anglong Live Kedamtang busik achiklo aduya hoya puthak Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal aphan kapanong pinpur alu jirikindeng osiarideng pipajirpon halabangso alam boy ki mesen kilong ajok pini puthot hamphang asong song phoching room si West Karbi Anglong Assistant Deputy Commissioner Dr. Robert Tueller aphan chitong damsi chimid mepin Meghalaya ahin pen longlena ke pet anparta Assam Sarkar pen kilang kapangkreve aputhak
Chingki Chingwaisi Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal aphan kapanong pinpur alo pipajirpon KSA henlo K Amoy Arbung Lupu kachipu ason thotsi K Long Ria Kisung do ansatame kachirap cheto dun pen karjap thepajok sarkar ahin pen bidikang lim pen sonsuri nangke claim do anta chedan bomsi bang bomlo Pini DCSI Hemalong Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal aphan kapanong pinpur alo pipajir along satame KSA TDP pen patir piponsi KSA Jurikinding Branch Committee Amreng Youth Development Committee, Amreng Border Development Committee, Lapen Song Incorporately Societum Chinglum Si Pinpuralo, Pipajer Det Pen, KSA Central Committee, Amaipu, Samson Teron Pen, Perangkiang Nulam Thejai. Bangke border issue bangke thedung issue po ladak Hamren DC office long echum ne niltum da chini aposi ye tumpu bangke la so border additional DC ake hai apani tungi chuningri tekang bangke prabjin pen Ministry of Assam, mate Government of Assam tu men ditum Chingwai long nangji, suka Chingwai long bang nil tum Karbi Anglong, so border bang ang ton east west, kadu kabir so border sa men nil tum prabjin penalang tumahin pen, so state government atum pen border bang ke reconfirmation nangji, athela bang ke demarcation ke aprang tanger lo oposi, hakwan ne ningkan me tanger lo oposi non bang ke border confirmation bang si kenai ne tum ke. Aprang pen Karbiang Long pen Meghalaya ahoy ke jong ke plak tang adim puthot kichir thep adu ya hoy kasemar ponji aphan Deputy Commissioner Atu Malong Jakong Abe lasi Assam State Kachari Chief Minister Sarbananda Sonowal aphan Pinpur alu panong sitong sikot pen long le thir thep kang sek ponji aphan KSA hin pen chuning ri laso puthak KSA pen puthot rat aphan kachirap chetu dunji aphan lam thejai itu aphan so take up nang kuri pipo pulo kasi itu ning khelo lawen pi labang so media nal tu media troop and nil tum chuning rikang tung mangke kadu kabe Karbiang Long rat samin tum long nang chirap nang chitu dun posing tum ning thelo Hamren pen Daniel Linghi Karbiang Long live Nampi namdur kivir bomajok habit along kachapachong marat mareng apietumta kidu kithak athai kawe lapen kichu movie kijun movie ajoini munit kidu along si chapachong dambomlo Veskar Bianglong Bogori Ghat Atalong Malong Kedamtang Penangan Arni Pen Habit Ingnar Ahur Ratatumaphan Padusojo Laso joy niya hut pen ke munit pen marat apiang bongta kacheteng kheng nang kok ahuta dulu Lason thaksi khiruni ahavar along nonanta Habit Ingnar kachepachong rujilang Kedamtang chitini phai ingkoi Arnita ada print prelia porahut John Pli Habit Ingnar Ahur Bogori Ghat arong arlo ludam choksi Penangan patihur tekanglang Munit aphan kateng kheng ave setami Bogori Ghat LP School along Parpi Barsu kidua hem khalang lo tekanglo apithu rong aradatum aingnar ahur aphan rongjuilo कितना हाथी आया रहा? चार किधर गया? इधर जाके वो स्कूल का टंकी तोड़ दिया उसके बाद आप लोग हम लोग बोले तो घर Dipu pen Sarjip Kathar Karbiang Long live Pinia da pabirta bangke lapan sikang ton iglong domit thakme kardom